Gayung di kamar mandi, burung di tanah, cacing di pohon. Yah, salah. Gayung di pohon, burung di tanah, cacing di kamar mandi. Salah lagi. Guys, ayo bantu subscribe dan like video ini supaya aku bisa jawab teka-teki ini. Ayo subscribe sekarang ya. Terima kasih buat yang udah subscribe. Kita jawab lagi ya. Gayung di kamar mandi, burung di pohon, cacing di tanah. Yeay guys, akhirnya benar.